Hmoob niam Hmoob, hnub no kuv los piav ib zaj neej neeg tsis yog dab neeg rau nej mloog os. Kuv zaj dab neeg no ces nws tsis zoo txhais meej, kuv ntseeg tias nej yeej paub zoo na. Nyob rau teb chaws Maj ces luag niaj hnub luaj teb ntoo ntoo ces luag yuav tau cog qoob cog loo cog nplej na. Ho nej tsis pauv zog lawm los tsis tau pauv zog. Nej niaj hnub hais tias nej yuav ua liaj ua teb, yuav luaj teb nto ntoo, nej mus pauv zog lawv zog lawm los tsis tau. Yog nej pauv zog ces cheem tsum thaum luag tab tom luaj teb nto ntoo luag yuav cog qoob cog loo, ces nej pauv nrog luag pauv zog, ces thaum luaj tau tiav tag ces luag cog 20 peb plaub caug seev los nej thov ces luag yuav pub nej cog ib seev na. Yog nej xav luaj teb nto ntoo tiag tiag ces xav ua teb tiag tiag ces tsis txhob lam khav nyob ntawm qhov tshauv na. Cheem tsum thaum luag tab tom luaj teb ntoo na, ces nej twb mus pauv zog lawm los kuj tsis paub, nej tsis tau pauv los kuv kuj tsis paub na. Ces nej niaj hnub hais tias nej yuav luaj teb nto ntoo, nej kom nej muaj teb cog li nrog luag no ces nyaj nej yuav pauv lawm na. Ces kuv zaj neej neeg ces kuv tsuas yog piav li no xwb rau peb mloog xwb. Nej cov uas nej xav xav ua liaj ua teb ces cia li mus pauv zog na, pauv zog thaum luag luaj tag lawm ces nej, luag cog peb plaub caug seev ces nej thov ces luag yeej yuav muab ib seev na. Ho yog nej tsis pauv mas hais kiag tiag, txawm luag tseem yug los yog koj tsis pauv luag zog ces luag yeej tsis kam na. Qoob loo rau koj cog rau hauv luag thaj teb na. Xav muaj teb ces yuav tsum mus pauv lawv zog ces mus taij thov lawv na. Ces kuv cov lus zaj neej neeg ces kuv tham li no xwb. Tus thoob tsib to nrog txawj ntse yeej paub txog lawm na. Ces hais li no xwb, ua tsaug rau nej tsoom phooj ywg, kuv tsis yog hais coj los ua xaiv ua lus na, kuv hais ua qhov zoo xwb na.